Unit 9. Pablike aza goré dé garí gura. Kenadar fottí cóorót edde ar bicícca toón ókkolór mazé pablike aza goríbolla lainor garí gura ókkol asé. Zendila néki bas, sabwe, rel, ar héndila maincé estemal goríbolla estrit kar ókkoló asé. Híin ek ek zagar mazé ek ek dhoilla. Híin loi dháke dhúke aza goillé hóssaiyó ar taratoriyó foóñsi fare. Lainor garí gura estemal goríbolla uçí baiccót onottún hámaka bára diya foribó, noóile fas kina foribó, yáto thiket kina foribó. Lainor garí gurar thiket kini baiccót onottú bára thiañ diya foribó. Kiyólla bóli hoilé dráibar ókkolé kec nodóre, ar bára thiañ firai node. Thiañ diyó dé híanor bocár zetún sofor goró hétun onor fúañti raikkó. Estudent edde 65 bosóror uoror manúic ókkolólla dhiskaunt táke. Bicícca cóorót edde toón ókkolór mazé fottí maincólla zuitóu dé héndila garí gura ókkol asé. Zendila néki lori sori hom fare dé manúic ókkolla cúida ófon háñs gorí banaiyé dé bas ókkol asé. Lainor garí guralla intezar goré dé thaimor mazé onráttun oinno maincór fúañti lain bañdí tíya foribó. Uçíbar agottú garit asé dé hítararé laimto diyó. Basot yáto estrit karor mazé mumor monzilot one lami bade hían dráibaroré zanai dibolla thip asé dé híba sippó, yáto rosí ekkán asé dé hían thainno. Honókkán zagar mazé foóñsibolla modot lagedde óile dráibarottú fusár goijjó ar muúntu mikká siçot boccó. Zodi one farodde óile onor sitgan burá maincóre, mazur añdá añtúr maincóre, hámil maiyafuaindóre, yáto gura fuain fúañti asé dé manúic ókkolóre diyó. Zodi lagedde óile cómbou sibotor mazé one ektibet gorí faribá dé héndilla emarjensi indiketar ókkol asé. Lainor garí gura, mep ar thiketor babute aró malumot ókkol faibolla one lukel bas esteconot yáto tren esteconot zai faribá, yáto kol gorí faribá. Informecon kiosk yáto onlainottu tuai sai faribá. Bicícca cóor ókkolór mazé áñçi yáto sairkel loiyó aza gorí faribá. Híin sehétolla faida. Garí gura solar yáto sorar bodolar mazé. Kenadar mazé garí gurat solafira goríbar babute aró bout kissú zanibar asé. Kenadar mazé foóñsi bade onorár komiunitir garí gurar babute zanibólla onorár córkari thiañ loi sola de tonzim ókkolóttu edde onorár esponsar ókkolóttun fusár goijjó.